paub yuav khwv nyiaj li cas, tsis pom qab yuav ua dab tsi li. Yog li ntawd mloog daim video ntawm no kom zoo na. Vim yog hais tias peb tsis paub khwv nyiaj, peb tsis paub ua dab tsi, yog li ntawd online thiaj li yog ib txoj hau kev tawm rau peb. Yog li ntawd hnub no koj puas tau pom hais tias online yog txoj hau kev tawm rau koj thiab? Tab sis nws yog txoj hau kev tawm uas zoo tshaj plaws. Cov ntej uas lawv tsis muaj nyiaj li lawv xam maj los muaj nyiaj nyob rau hauv lawv lub neej, lawv ua tau tsev, ua tau tsheb los yog online. Yog li ntawd hnub no online no tsis tau txhais tias yuav muag khaub peeb siv los yog hais tias yuav muag tshuaj khav li ncauj, yuav muag lub cream ntawd xwb. Tiam sis nyob rau hauv online no, txawm hais tias yuav muag tsev, muag tsheb, txawm hais tias yuav muag dab tsi los yeej yog online tag nrho. Lo lus tias online ntawm no nws luam tag nrho social media, tab tes tias TikTok, YouTube, Facebook dab tsi los xij, koj niaj hnub mloog dab neeg nyob rau hauv YouTube los ntawd yeej yog online ib yam nkaus. Ces qhov no ne txoj kev muag nws tsis tau txhais hais tias yuav muag xim khab yam diav xwb. Yog hnub no koj tsis muag xim khab los yog koj tsis nyiam xim khab, koj twb yeej muag nws yam tau. Xws li muag lub tswv yim, muag kev paub, xyaum pais muag tsheb los tau, xyaum pais muag tsev los tau, xyaum pais muag tej rooj tog li ntawm no xwb los yeej tau ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd hnub no txoj hau kev tawm uas zoo tshaj plaws rau peb ntawd ces yog coj koj tus kheej mus los rau hauv lub online na. Yog koj tias, mej, kuv twb tsis paub tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li los tau rau hauv lub online, kuv twb tsis txawj kov xov tooj, es kuv lam kov Facebook kho kho siab xwb, kuv twb tsis txawj ua dab tsi li os. Mej ka dav muaj lub hoob qhia rau koj tib si na. Tab sis tshwj xeeb tshaj plaws yog koj tus tias, mej, kuv xav los kawm ntawm koj kom kuv keej thiab muaj peev xwm, yav tag dhau los kuv caum caum koj los ntev lawm, tiam sis niaj hnub no kuv yuav ua li cas kom kuv thiaj ua tau ib yam li koj na, cas koj mus deb luaj li lawm. Los rau hauv mej ka dav lub hoob qhia VIP na. Lub hoob qhia VIP ntawm no mej ka dav yuav qhia tag nrho txhua tus lam xuj, txhawm rau kom koj tau thaab kev los mus xaj tua tos nyob rau hauv lub online thiab tau lub tswv yim mus coj los mus cob qhia koj cov lub team uas lawv los caum koj thiab koj tseem tau lub tsev coj pais muag khoom ua lag luam nrog rau kev txiav duab tom tos video ntawm no tib si kom nws zoo nkauj premium rau koj. Tuaj ntsib mej ka dav rau lub hoob qhia VIP, hloov pauv koj lub neej mus ua ke nrog